A for apple. Apple माने सेब. B for ball. Ball माने गेंद. C for cat. Cat माने बिल्ली. D for duck. Duck माने बत्तख. E for elephant. Elephant माने हाथी. F for fish. Fish माने मछली. G for goat. Goat माने बकरी. H for hen. Hen माने मुर्गी. I for ice cream. Ice cream माने आइसक्रीम. J for juice. Juice माने जूस. K for kite. Kite माने पतंग. L for lion. Lion माने शेर. M for monkey. Monkey माने बंदर. N for nest. Nest माने घोंसला. O for orange. Orange माने माल्टा. P for parrot. Parrot माने तोता. Q for queen. Queen माने मलका. R for rabbit. Rabbit माने खरगोश. S for sun. Sun माने सूरज. T for turtle. Turtle माने कछुआ. U for umbrella. Umbrella माने छतरी. V for vegetables. Vegetable माने सब्जियां. W for wheel. Wheel माने पहिया. X for X-ray. X-ray माने X-ray. Y for yogurt. Yogurt माने दही. Z for zebra. Zebra माने zebra.